Okay, Assalamualaikum and hi. So in this video, we are still at chapter 9, carbonyl compounds, where we're going to learn about 9.4, chemical properties of carbonyl. Okay, for the learning outcome, at the end of this video, you should be able to explain the chemical properties with reference to nucleophilic addition of carbonyl with all of these reagent. Okay, jadi untuk video pada kali ini, kita hanya akan fokus dekat learning outcome A1. Okay, so yang lain-lain kita akan cover di part yang seterusnya. So, before kita go through that nucleophilic addition reaction, nak tengok dulu untuk carbonyl compounds ada 4 jenis reaction yang dia akan go through. Okay, the first one is nucleophilic addition where we're going to learn in this video. Okay, for reduction, condensation and oxidation, kita akan cover di part 2 of 9.4. So, stay tuned for that video. Okay? Jadi, untuk summary of reactions for carbonyl compound, preparation kita dah go through in previous video. Jadi ini adalah nucleophilic reduction, condensation dengan oxidation. 4 jenis reaction yang kita go through tadi. Okay, jadi kita nak fokus dengan ini sahaja pada video pada kali ini. Okay, so this is going to be part 1. Okay, for reduction, condensation and oxidation is going to be part 2. For 9.4 and yang tinggal seterusnya adalah all of the tests, chemical tests in carbonyl. So this is going to be part 3 for 9.4. Okay. Jadi untuk nucleophilic addition, okay, why C double bond O? Okay, reaction akan berlaku di C double bond O. So kenapa C double bond O is susceptible to nucleophilic addition? So, carbonyl compounds undergo reactions like nucleophilic addition, condensation, reduction and oxidation. So, ini yang kita dah go through tadi. The most characteristic reaction of aldehydes and ketones is nucleophilic addition. Okay, jadi ini adalah paling penting reaction yang you have to know about carbonyl compounds. Okay, jadi nucleophilic addition ni berlaku dekat mana? C double bond O. Jadi sekarang kita nak tengok kenapa C double bond O boleh menjadi, can become the site of reaction for nucleophilic. Okay, jadi kita dah belajar dalam introduction the partial negative and positive charge on C double bond O. Jadi oksigen lagi electronegative, okay, delta negative. Okay, C is delta positive. Okay, jadi nucleophilic ini dia akan attack carbon. And pada masa yang sama, double bond ini dia akan pergi dekat, okay, elektron dekat double bond pergi dekat oksigen. So, ini akan menghasilkan intermediates, okay, with nucleophilic dah masuk dekat carbon and ke atas ni dah jadi O-. Okay, jadi reaction untuk nucleophilic addition mesti ada H+. Okay, acid. Kenapa kena ada acid? Sebab kita tak nak tinggalkan dia dalam keadaan intermediate macam ni. Jadi fungsi hidrogen KH+ ini adalah untuk kita menambahkan hidrogen kepada oksigen. Okay, so awak akan dapat OH. Jadi dekat sini boleh nampak C double bond O akan buka jadi single bond. Okay, jadi ini pun tips yang kita dah pernah belajar. Daripada double bond jadi single bond is a addition reaction. Jadi apa yang masuk adalah nucleophile and also hydrogen. Okay, jadi that's why kita panggil ini sebagai nucleophilic addition because carbonyl is electrophile. Okay, jadi okay. In C double bond O, the electron density is drawn more towards the oxygen atom. Okay, because of what? This is more electronegative and carbon is more is delta positive. Okay, jadinya making the C atom deficient. Okay, kurang. So, carbon sekarang dia kurang dengan elektron. So, bila dia kurang, that's why nucleophile ni boleh attack carbon tersebut. Thus, the carbon atom becomes the site for nucleophilic attack. Okay, jadi saya harap awak dah faham kenapa dekat C double bond O boleh berlaku nucleophilic addition. Okay. Jadi nucleophile ni apa? Itulah datangnya reagent-reagent yang kita akan go through. Okay, selepas ini iaitu okay, carbonyl compounds undergo nucleophilic addition reaction with, okay, kita ada 1, 2, 3, 4, 5 reagent. Okay, the first one is KCN. So, kalau K
Kalau KCN, K is always can be replaced with Na. Okay, jadi kat sini boleh perasan tak dia mesti ada H+. Okay, and the second one is sodium bisulfite. Okay, NaHSO3. So ini pun ada hydrogen. Okay, H2O pun ada hydrogen. ROH is alcohol. Okay, this is alcohol. Pun ada hydrogen juga ni. And the last one is Grignard reagent. Jumpa lagi Grignard reagent ni. Berapa banyak dah chapter-chapter yang kita go through, asyik jumpa je Grignard reagent. Okay. So harapnya lagi akan lebih faham lah. Bukan lebih faham, maksudnya dah tahu dah apa yang akan berlaku untuk Grignard. Okay. Jadi kita nak pergi one by one. So kita pergi reaction yang pertama. Reaction A. Okay. Addition of KCNH plus or NaCNH plus. Okay. So actually kita menambahkan apa? HCN ke dalam karbonil. Tapi HCN ni dia tak ada bukanlah dijual, maksudnya dia tak exist sebagai HCN terus. Okay, so HCN is actually prepared in situ. Okay, so maksudnya awak tak boleh buat karbonil compound ni tambah HCN. Dia tak boleh react direct dengan HCN. Okay, but instead HCN ini kita prepared in situ. Okay, in situ tu bolehlah faham macam mana masa reaction tu berlaku, dekat situlah HCN ini dihasilkan. Okay, macam mana dihasilkan HCN? By the reaction of a mixture of KCN or NaCN with H2SO4. Okay, jadi H2SO4 is an acid, jadi dia akan bagi hydrogen. KCN or NaCN akan bagi CN. Jadi kat sini reaction between these two akan dapat HCN. Okay, jadi awak tak boleh tulis equation karbonil tambah HCN. Tak boleh. Okay, jadi macam mana kita nak kena tulis sepatutnya? Carbonyl compound tambah NaCN or KCN, on the top of the arrow is H2SO4 as the catalyst. Okay, dia mesti dalam keadaan berasid. Jadi apa yang berlaku? Again, reaction mesti berlaku di C double bond O. Okay, jadi salin balik R. Okay, this is R prime. And double bond tu tadi mesti dah buka tau, sebab ini adalah addition. And oxygen dia maintain kat situ. So apa yang masuk adalah, okay, untuk yang ini, this is CN, this is hydrogen. So CN akan masuk bawah ni. So this is our nucleophile actually. And hydrogen akan pergi dekat O. Jadi dah dapat produk. So untuk yang ini produknya adalah cyanohydrin. Okay. So this is cyanohydrin. Okay. Jadi kita untuk yang ni dia tak ada side product lah. Sebab nucleophilic kalau di addition dia tak ada side product. Okay. So dah siap untuk A. Yang ni boleh further lagi. Okay, ada extra sikit daripada cyanohydrins tadi. Because it's actually useful for intermediates in organic synthesis. So acidic hydrolysis can convert. Okay, boleh tukar CN menjadi COOH. So actually ini pun kita dah go through dalam tajuk haloalkane sebenarnya. Okay. Jadi ini adalah nitrile. Bila dia ada CN, it's a nitrile compound. Okay, cyano. Jadi apa yang berlaku adalah CN boleh tukar jadi COOH. So CH3C, CH3NOH dia akan maintain. Okay, ini yang kita dapat tadilah produk tadi. Okay, produk daripada reaction with carbonyl dengan HCN tadi. Kan dapat cyanohydrin ni. Okay. So this CN can be convert to COOH. Okay, jadi boleh nampak dekat sini. Bila guna acidic hydrolysis, okay, this is hydrolysis, you akan dapat convert CN kepada COOH. Okay, jadi dah dapat carboxylic acid. Okay, so dah siap untuk addition of KCNH plus or NaCNH plus. So untuk lebih faham kita pergi kepada example. Okay, jadi yang kat sini okay, berlaku, mesti recognize tempat berlaku mesti dekat C double bond O. Okay, jadi benda yang tak terlibat dengan reaction kita salin je balik. So benzene ring dia akan stay. Okay, nak buat dalam bentuk ring circle pun boleh. Jadi double bond tadi buka dulu, O kekal dekat situ, lepas tu letak H. Ini akan bagi CN, ini akan bagi hydrogen. So apa yang masuk adalah okay, hydrogen akan masuk dekat atas dulu. So CN dekat sini, hydrogen dekat sini. Okay, so you dah dapat produk. Okay,
Yang seterusnya adalah ketone. Okey, untuk yang ini dekat sini juga. Okey, jadi saya bagi awak dua example supaya awak nampak aldehyde ke ketone ke semuanya berlaku reaction yang sama. Okey, as long as dia adalah carbonyl compound. So, yang tidak terlibat dalam reaction kita salin balik. Ini akan buka O tinggal. Apa yang masuk adalah, okey, walaupun itu adalah ni KCN, ini NaCN, benda yang sama, dia masih akan bagi CN dengan hidrogen. So, hidrogen masuk dekat atas, CN masuk dekat bawah. Okay, so always remember hidrogen mesti pergi dekat oksigen. So, awak akan dapat OH. Okay, dah siap untuk reaction yang A. Okay, sekarang kita pergi reaction B, addition of sodium bisulfite, NaHSO3. Okay, so untuk yang ini, apa yang berlaku? Aldehyde or ketone will react with NaHSO3. So, produknya adalah bisulfate salt. So, bila dia salt, okay, garam, dia mesti ada charge. Okay, mesti ada charge. Sebab salt adalah ionic compound. Okay, jadi apa yang berlaku sama juga masih berlaku di C double bond O. Okay, jadi saya salin balik yang tidak terlibat. Okey, ni walaupun di dalam bentuk macam tu, boleh je kita letak R prime dekat tepi ni, sama je. Okey, buka. O. Okey, stay dekat situ. Okey, apa yang berlaku dekat sini adalah, okey, hidrogen ni, dia akan keluar. Okey, sebab dia nak masuk dekat atas, dekat oksigen tu. So, masuk hidrogen dekat sini. Apa yang tinggal daripada NaSO3 ni adalah, okey, apa yang tinggal? Na plus SO3 minus. Okay, dalam bentuk charge. Jadi, awak rasa Na plus ke SO3 minus yang akan bonded dengan carbon? Remember, dia mesti nucleophile. Okay, so nucleophile adalah benda, okay, yang bercharge negatif. Lagipun, kita tahu carbon is delta positif. Mana boleh positif attach dekat positif. Okay, jadi apa yang berlaku dekat carbon itu? SO3 minus Na plus. Dia akan attach. Okay, dia memang macam tu. Dalam bentuk charge. So, kita dah dapat bisulfate salt. Okey, untuk lebih faham kita tengok example. Okey, sama juga macam tadi saya bagi etanol dan propanon. So, ini bermaksud we have aldehyde and also ketone. Okey. So, that's the side of reaction. Apa yang berlaku? CH3 kita salin, buka, jadi single bond, oksigen kekal dekat situ, hidrogen. Okay, apa yang masuk adalah daripada sini, okay, hidrogen ini masuk dulu. Okay, lepas tu ini akan jadi Na plus dengan SO3 minus. So, SO3 minus Na plus akan masuk dekat bawah. Okay, so sama juga dengan propanon. Okay, CH3, C double bond, oksigen kekal, and then CH3. Okay, apa yang masuk dekat situ? Hidrogen ini akan masuk dulu. And tinggal dengan Na plus SO3 minus. Jadi, jangan tersalah lah. Okay, sorry. Jangan awak pergi letak apa? Na plus pula dekat situ. Dia mesti SO3 minus Na plus. Okay. So, that's the product for addition. Okay, nucleophilic addition with sodium bisulfite. Okay. So, settle with the second reaction. We move to the C. Okay, the third nucleophilic addition. Dengan apa? Dengan air, with water. So, reagent is aldehyde or ketone with water. And the product is hydrate, or we can call it as gem diols. Okay, so nanti saya akan explain kenapa nama dia macam gem diols. So, okay, general reaction, we have a carbonyl compounds. Again, the reactions occur at C double bond O. So, salin balik R, C, buka jadi single, oksigen kekal dekat atas, R prime. Okay, I hope that you can see the pattern here. Okay, so saya sentiasa buat macam ni. Buka dulu, letak O. Jadi, baru kita figure out apa yang kita nak masukkan ke dalam C double bond O tersebut. Okay, hydrogen is always attached to the oxygen. So, we know that from H2O, dia akan bagi H dan OH. Jadi, awak rasa siapa yang akan pergi dekat carbon? OH akan pergi dekat carbon. Okay, jadi ini adalah hydrate. Okay, hydrate atau kita panggil dia sebagai gem diols. Okay, so kenapa gem diols? Okay, gem stands for geminal. Okay, itu kerana ada dua OH, okay, ataupun X, yang dalam kes ni adalah OH, bonded to the same
carbon. Carbon yang sama ada 2 OH, jadi kita panggil dia sebagai gem diols. Okay. So, for the example, again, saya bagi 2 juga, metanol dan butanon. So, kita ada aldehyde, kita ada ketone. Okay, apa yang berlaku adalah hidrogen dan OH, okay, akan masuk ke dalam C double bond O. Okay, jadi saya tulis dulu kat sini, saya salin balik hidrogen, carbon dengan hidrogen, buka jadi single bond, oksigen kekal dekat situ. Okay, apa yang masuk dekat oksigen? Mesti hidrogen. Apa yang masuk kat bawah ni adalah OH. Okay, because this is H plus and OH minus. Okay, so sama juga dengan reaction yang kedua akan berlaku dekat C double bond O. Jadi kita salin baliklah CH3, CH2, carbon buka jadi single bond, oksigen and CH3. Okey, apa yang pergi dekat oksigen? Mesti hidrogen dan OH pergi dekat carbon. So ada H plus dan OH minus, okay, contribute by H2O. Okay, so I hope that you can understand about the addition of water. Okay, yang seterusnya adalah nucleophilic addition of alcohol. Jadi yang ini saya kena explain sikit. Okay, jadi ada 2 reaction yang boleh berlaku bila nucleophilic addition of alcohols with carbonyl. Okay, produk yang pertama terhasil boleh menghasilkan hemiacetals or hemiketal. Hopefully from the name, awak boleh figure out lah. Yang ni kan, bila dia ada K ni macam ketone lah. Ni daripada ketone. Ini daripada ketone. Ini daripada aldehyde. Okay, so aldehyde react with one equivalent alcohol to form hemiacetal. Ketone react with one equivalent alcohol to form hemiketal. Okay, jadi reaction yang pertama, alkohol dengan aldehyde dapat hemiacetal. Alkohol dengan ketone dapat hemiketal. So, boleh further lagi react. Hemiacetal boleh react lagi dengan second molar of alcohol menghasilkan acetal. So, untuk hemiketal ini pula, react lagi dengan alkohol untuk dapat ketal. So, kat situ boleh nampak dia buang hemi. Okay, untuk dia punya produk. Okay, so N-acetal and ketal has 2 OR groups attached to the same carbon atom. Okay, tak apa kalau tak faham dekat ayat-ayat ni, kita terus pergi tengok dia punya reactions. Okay, konsep dia sama je macam tadi. Okay, dekat sini. Again, mesti berlaku dekat C double bond O untuk carbonyl. Kita tak kisahlah aldehyde ke ketone ke. So, yang ini saya kena general reaction tu saya buat 2 lah. Sebab dia akan menghasilkan nama produk yang berbeza kan. Hemiacetal and hemiketal. Okay, apa yang berlaku? Sama juga. Okay, R, C, H, buka, O, stay. So, yang pun sama. R, carbon, R, jadi single bond, O, stay. Okay, now we want to recognize apa yang masuk ke dalam carbonyl. Jadi daripada alkohol tersebut, okay, ini akan putus. So, akan dapat O minus R prime. And then dia mesti dalam berkeadaan berasid. Jadi ini H ni akan masuk dekat oksigen macam biasa. So, apa yang masuk dekat karbon adalah O R prime. Okay. So, sama juga dengan ketone. Dekat sini putus. Okay, awak akan dapat nucleophile. So, this is the nucleophile. Okay, again, macam biasa, hidrogen mesti pergi dekat oksigen. And apa yang masuk dekat bawah ni adalah O, R, prime. Okay, jadi this is hemiacetal and this is hemiketal. Okay, as I mentioned before, these 2 products can further react with the equivalent molar of the alcohol to produce acetal and ketal. So, maksudnya dia buang je nama hemi tu. Okay, apa yang berlaku adalah di sini. Okay, jadi kita dah dapat hemiacetal dengan hemiketal kita tadi. Okay, di mana yang masuk adalah hidrogen dengan OR ke dalam carbonyl compounds kita. Ini yang masuk tadi. Okay, so dia boleh further react dengan alkohol tersebut. Okay, untuk mendapat acetal. Okay, apa yang berlaku adalah, okay, salin balik ni, saya buat
macam bentuk tadi okey, sebut macam ni. R, C, H. Okey, dekat bawah ni ada O, R prime. Okay, actually apa yang berlaku adalah OH ini akan digantikan. Okey, kejap. Dia akan keluar dan digantikan dengan putus ini OR prime prime yang masuk. Okey, jadinya OH dah keluar. So, sama juga dengan hemiketel. Kita salin balik R, C, R. Okay, dekat bawah ni OR prime. Okay, atas ni mula-mula ada OH kan tadi? Oh, sorry. So, OH itu dia akan keluar. Okay, so saya padam OH ni sebab dia keluar. Digantikan dengan apa? So, dia akan digantikan dengan dekat sini OR prime prime ni. Masuk OR prime prime. Okay, jadi saya harap awak boleh fahamlah apa yang berlaku di sini. Okay, jadi kita dah settle untuk reaction D. So, terus pergi example untuk lebih faham. Okay, untuk aldehyde, okay, jadi saya buat dia terus further lah. Okay, first dia akan react dengan 1 molar of alcohol, which yang kat sini saya guna CH3OH. So, this is the alcohol. Apa yang berlaku? Reaction akan berlaku dekat C double bond O. Jadi, kita buka dia dulu. CH3, CH2, buka. Okay, hydrogen. So, oksigen masih kekal dekat situ. Okay, apa yang masuk adalah putus dekat sini. Hydrogen always go to O and O, CH3 is at the carbon. So, ini adalah hemi. Okay, so ini adalah hemi-acetal. Boleh further react dengan alcohol. Okay, another second equivalent of CH3OH. Okay, molar equivalent. Apa yang berlaku dekat sini adalah, okay, putus dekat sini. Okay, so saya salin balik. CH3, CH2, CO, CH3, H. Okay, apa yang berlaku? OH dah keluar digantikan dengan O, CH3. Okay, so apa yang kita dapat dekat sini adalah acetal. Okay, saya harap awak boleh fahamlah apa yang berlaku. Okay, so saya highlightkan apa yang berlaku kat sini. OH dah digantikan dengan O, CH3. Okay, so benda yang sama untuk ketone. Okay, sama juga. Mula-mula akan berlaku dekat C double bond O. Okay, jadi okay, saya guna warna biru lah. Kita salin balik CH3, C buka, O kekal dekat atas, CH3. Okay, apa yang masuk ke dalam karbonil adalah, okay, kat sini, putus. This is your nucleophile. Okay, jadi hydrogen memang kita letak dekat oksigen, dia mesti akan pergi dekat oksigen. Apa yang masuk dekat karbon adalah OCH2, CH3. Okay, jadi ini kita panggil hemiketel. Okay. And yang seterusnya adalah dia react further lagi react dengan alkohol. So, putus dekat sini. Okay, salin balik yang lain tu. CH3, CO, CH2, CH3, CH3. Okay, apa yang berlaku adalah OH akan keluar. Okay, digantikan dengan OCH2. Oh, sorry. Okay, O, CH2, CH3. Okay, jadi kat sini kita dah ada ketel as the product. Okay, jadi saya harap awak boleh nampak lah apa yang berlaku dekat sini. Okay, so that's for the D, okay, addition of alcohol with the carbonyl compound. Jadi kita pergi kepada reagent yang terakhir untuk nucleophilic addition, iaitu Grignard reagent. Dah berapa ribu kali dah kita go through Grignard ni. Okay, tak adalah sampai beribu, tapi dah banyak kali sebenarnya kita tengok Grignard reagent ni. Jadi sekarang ni saya harap, okay, sebut sekali pun, okay, awak dah boleh tahu dah macam mana reaction dia. Macam tu. Okay, ada 3 reaction. Kalau react dengan methanol, dapat primary alcohol. Kalau react dengan aldehyde, secondary alcohol. Kalau react dengan ketone adalah tertiary alcohol. So, sebenarnya carbonyl compounds itu dekat sini lah. Okay, jadi dia akan react dengan Grignard reagent. So, this is the Grignard. Okay, okay. Jadi, sekarang kita nak
kita nak go through, okay, examples, not the example, general reaction lah. Untuk yang ni saya terus bagi complete macam ni because berapa kali dah yang kita ulang, okay. Sama je reaction dia, terus pergi kepada example. Okay, apa yang berlaku adalah, okay, this is also nucleophilic addition because the reactions, sekarang kan kita belajar carbonyl. Jadi saya nak fokus dekat carbonyl instead of grignard, okay. Carbonyl compound kita untuk yang ini adalah metanan. So, reaction akan berlaku dekat C double bond O tu lah. Okay, apa yang berlaku? Okay, hash, C buka. Kat sini ada hash. Okay, biasa memang saya buat macam tu kan. Saya letak yang kecil tu dekat bawah. So, kat sini ada O. Okay, apa yang masuk adalah, okay, this CH3, dia akan putus. Okay, jadi, bond CH3 from the Grignard reagent. And bila follow by hydrolysis, hydrogen pun pergi dekat O. So, tambah MgOH-Br. Okay, so dah dapat primary alcohol. Benda yang sama untuk aldehyde, okay, akan dapat secondary alcohol. So, ini pun saya tak nak go through fokus sangat dekat sini, terus pergi example. Because berapa banyak kali dah kita go through about Grignard. Okay, but now I want to focus on the carbonyl instead of Grignard. So, reaction berlaku di sini. Okay. Kita salin balik, CH2, CH3CH2 bonded with carbon. Oh, sorry, tak mark S2. So, saya lukis kat bawah lah. Okay, CH3CH2 bonded with the carbon. Carbon buka. Okay, and then oxygen dekat atas. Okay, hydrogen dekat bawah. Okay, apa yang masuk adalah, oh, sorry, this CH3 from Grignard reagent. Okay, jadi dia akan putus itu. Oh, tak habis pula ambil CH3, CH2. Okay, jadi dia akan putus sini. Masuklah ke dalam kita punya aldehyde tadi. CH2, CH3 from the Grignard. So, follow by the hydrolysis, hydrogen masuk dekat O. Okay, tambah MgOH-Br. So, awak dah dapat secondary alcohol. Jadi, untuk reaction of Grignard with ketone, okay, ni pun saya tak nak go through, okay, the general reaction. Jadi, sebenarnya ni kita boleh buat step by step macam ni ataupun kita boleh terus tulis dalam satu equation, okay, nombor 1 dan nombor 2. So, again, sama juga reaction berlaku di C double bond O. Jadinya, dia adalah CH3CH2 bonded with carbon, buka jadi single bond, oksigen masih kekal dekat atas, so CH3. Okay, apa yang masuk adalah this alkyl group from Grignard reagent. Okay. Jadi saya akan guna warna lain lah supaya awak nampak dia daripada Grignard. Okay, jadi hydrogen masuk dekat O from the hydrolysis. So, tambah MgOH-Br. So, now you dah dapat tertiary alcohol. Okay. Jadinya untuk yang ini kita dah go through about the Grignard ni dah banyak kali. So, saya harap boleh faham lah about the Grignard reagent. Okay. Jadi, untuk nucleophilic addition reaction of carbonyl, kita dah go through from A to E. Okay. Jadi, dah go through all of the nucleophilic addition for carbonyl. I hope that you can see the pattern. Reaction mesti berlaku dekat C double bond O. Lepas tu, dia jadi single bond. Hydrogen mesti masuk dekat oksigen. Apa yang tinggal, awak kena recognize the nucleophile. Okay? So, that's all for this video. I really hope that you understand about nucleophilic addition. And thank you for listening.